Moien! Merci, datt der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Mir schwätzen haut iwwer d'Modalverben. Modalverben drécken zum Beispill e Wonsch oder en Zwang aus. Modalverben hu keen Imperativ a kee Passiv. Hei elo Beispiller mat Modalverbe plus Infinitiv. Kënnen. Ech kann danzen. Du kanns gutt Piano spillen. Hien, hatt, si kann net gutt danzen. Mir kënnen net gutt kachen. Dir kënnt net doheem bleiwen. Si kënnen net dofir. Mussen. Ech muss direkt heem. Du muss haut doheem bleiwen. Hien, hatt, si muss nach vill schaffen. Mir mussen iessen. Dir musst nach op d'Bank. Si mussen haut nach vill léieren. Wëllen. Ech wëll net stierwen. Du wëlls net eleng doheem bleiwen. Hien, hatt, si wëll gär Musek spillen oder Hien, hatt, si wëllt gär Musek spillen. Mir wëllen näischt mat deene Ligener ze dinn hunn. Dir wëllt net, dass är Kanner herno keng Aarbecht fannen. Si wëllen nëmmen dat Bescht fir hir Famill. Brauchen. Ech brauch net ze kachen. Du brauchs dat net auswenneg ze léieren. Hien, hatt, si brauch net méi ze schaffen. Mir brauchen dat net ze verstoen. Dir braucht eis net méi unzeruffen. Si brauchen eis net ze hëllefen. Sollen. Ech soll net fëmmen. Du solls net léien. Hien, si, hatt soll nach haut akafe goen. Mir sollen net klauen. Dir sollt net ëmmer doheem bleiwen. Si sollen haut nach op d'Bank. Däerfen. Ech däerf deen Horrorfilm do net kucke goen. Du däerfs nach keen Alkohol drénken. Hien däerf den Owend net méi laang opbleiwen. Mir däerfen eis net bestueden, eis Eltere sinn dergéint. Dir däerft net bei ären Noperen ofschreiwen. Si däerfen alles, si gi vun hiren Eltere verwinnt. A senger Grammaire parlant luxembourgeois zielt den Här Schanen och nach d'Form wäert Zu de Modalverben, Dës Form dréckt e Pronostic, eng Ongewëssheet aus. Zum Beispill, Du wäers dach op eise Konveniat kommen? Déi wäerten elo dach net scho fort sinn. Merci, dass der mat eis Lëtzebuergesch geléiert hutt a bis geschwënn.